Näiteks kui ma teen ise pilte, siis tihtipeale see pildistamine või need fotod on just kui nagu plaan B või see teine outcome. Et tihtipeale ma naudin seda inimese connectionit ja mingit koos veetud aega. Mind pigem inspireerivad nagu huvitavad inimesed ja see viib mind neid nagu just kui pildistama. Ja siis me hängime, me teeme mingi, noh, mõtleme mingid asju koos, räägime sellest loome hustlist ja siis teeme ka pilte. Aga pigem see connection või see jutt, see inspireerib mind ja minu tegemisi. See fotograafi põhimõtteliselt on nagu tööriist sild siis nagu, mis viib need kaks inimest kokku. Ma olen tegelenud fotoga juba üle 10 aasta ja suht stabiilselt nagu arendanud ennast ja noorena ma olin hästi ebastabiilne, nagu proovisin trenne, nagu kõiki trenne, kõike pallimänge, karateed, kõike asju, aga tulin kuidagi hästi ruttu ära nagu. Ja foto on mulle jäänud kuidagi külge millegi pärast. Kindlasti on mul nagu mingid maailma probleeme, mis mind häirib ja mida ma tahaks muuta, aga hetkel ma pigem kasvan kui inimesena läbi teist inimeste, luues siis nagu neile lisaväärtust läbi enda selle oskuse või selle koos oldud aja. Et nüüd ma olen juba kuskil 3-4 aastat pildistanud suht ainult filmi peale, mis okei, on omakorda mingis mõttes trend, aga kui ma teen seda keskformaat filmikaameraga, siis ma leian, et see kuidagi aitab luua minu enda esteetikat. Ma tunnen, et see on nagu mingisugune vahend, millega ma saan nagu mingit impacti luua. Või ma saan kuidagi kaifi sellest esteetikast või sellest nagu, kui ma leian mingi asukoha, mis mulle meeldib ja ma saan seal luua midagi puhast ja midagi unikaalselt nagu just kui vähemalt enda jaoks. Ideaalis ongi, ma liigun seal suunas, et ma olengi see fotograaf, keda inimesed tellivad selle visuaali pärast, et ma ei olegi väljavahetatav tüüp, et see on ka üks asja, miks ma olen endale jäänud kindlaks ja pole selle trendiga kaasa läinud, et noh, et saab just kui, et kui Silver see tulla, siis tuleb mingi teine tüüp või keegi. Et ma sooviks jah, et tellitakse mind kui seda brändi või seda imagot nagu. Hästi oluline on kuidagi, et sa ümbritsed ennast nagu inimeste, kes on sinust targemad või osavamad või ja noh, samal ajal, et nad hoiaks ka sind oma pundis, et sa pakud ka neile midagi, muidu, et noh, muidu on siis ühe otsa nagu pilet. Lähitulevikus ma arvan ongi see, et just toota seda promomaterjali nii Eesti kui ka naaberriikide artistidele või loominimestele ja sellega just nagu ära elada ja olla siuke nagu driving business, see oleks nagu siuke kõige lähituleviku nagu visioon või soov.